Avant que tous les Grecs vous parlent par ma voix, souffrez que j'ose ici me flatter de leur choix et qu'à vos yeux, Seigneur, je montre quelque joie de voir le fils d'Achille et le vainqueur de Troie. Oui, comme ses exploits, nous admirons beaucoup. Hector tomba sous lui, Troie expira sous vous. Et vous avez montré par une heureuse audace que le seul fils d'Achille a pu remplir sa place. Mais ce qu'il n'eut point fait, la Grèce avec douleur vous voit du sang troyen relever le malheur et vous laissant toucher d'une pitié funeste, d'une guerre si longue entretenir le reste. Ne vous souvient-il plus, Seigneur, quel fut Hector ? Nos peuples affaiblis s'en souviennent encore. Son nom seul fait frémir nos veuves et nos filles, et dans toute la Grèce, il n'est point de famille qui ne demande compte à ce malheureux fils d'un père ou d'un époux qu'Hector leur a ravi. Et qui sait ce qu'un jour ce fils peut entreprendre ? Peut-être dans nos ports, nous le verrons descendre, tel qu'on a vu son père, embraser nos vaisseaux, et la flamme à la main, les suivre sur les eaux. Oserais-je, Seigneur, dire ce que je pense ? Vous-même, de vos soins, craignez la récompense, et que dans votre sein, ce serpent élevé ne vous punisse un jour de l'avoir conservé. Enfin, de tous les Grecs, satisfaites l'envie. Assurez leur vengeance, assurez votre vie. Perdez un ennemi d'autant plus dangereux qu'il s'essaiera sur vous à combattre contre eux. La Grèce, en ma faveur, est trop inquiétée. De soins plus importants, je l'ai cru agité, Seigneur, et sur le nom de son ambassadeur, j'avais dans ses projets conçu plus de grandeur. Qui croirait en effet qu'une telle entreprise du fils d'Agamemnon mérita l'entremise, qu'un peuple tout entier, tant de fois triomphant, n'eût daigné conspirer que la mort d'un enfant. À qui prétend-on que je le sacrifie ? La Grèce a-t-elle encore quelques droits sur sa vie ? Et seul de tous les Grecs, ne m'est-il pas permis d'ordonner de captif que le sort m'a soumis ? Oui, Seigneur, lorsqu'au pied des murs fumants de Troie, les vainqueurs tout sanglants partagèrent leur proie, le sort dont les arrêts furent alors suivis fit tomber en mes mains Andromaque et son fils. Écube, près d'Ulysse, acheva sa misère. Cassandre, dans Argos, a suivi votre père. Sur eux, sur leurs captifs, ai-je étendu mes droits ? Ai-je enfin disposé du fruit de leurs exploits ? On craint qu'avec Hector, Troie un jour ne renaisse. Son fils peut me ravir le jour que je lui laisse. Seigneur, tant de prudence entraîne trop de soin. Je ne sais prévoir les malheurs de si loin. Je songe quelle était autrefois cette ville si superbe en remparts, en héros si fertile, maîtresse de l'Asie, et je regarde enfin quel fut le sort de Troie et quel est son destin. Je ne vois que des tours que la cendre a couvertes, un fleuve teint de sang, des campagnes désertes, un enfant dans les fers, et je ne puis songer que Troie en cet état aspire à se venger. Ah, si du fils d'Hector la perte était jurée, pourquoi d'un an entier l'avons-nous différé ? Dans le sein de Priam, n'a-t-on pu l'immoler ? Sous tant de morts, sous Troie, il fallait l'accabler. Tout était juste alors. La vieillesse et l'enfance, en vain sur leur faiblesse, appuyaient leur défense. La victoire et la nuit, plus cruelles que nous excitaient au meurtre et confondaient nos coups. Mon courroux au vaincu ne fut que trop sévère. Mais que ma cruauté survive à ma colère, que malgré la pitié dont je me sens saisir, dans le sang d'un enfant, je me baigne à loisir. Non, Seigneur, que les Grecs cherchent quelque autre proie, qu'ils poursuivent ailleurs ce qui reste de Troie. De mes inimitiés, le cours est achevé. L'Épire sauvera ce que Troie a sauvé. Seigneur, vous savez trop avec quel artifice un faux Astyanax fut offert au supplice où le seul fils d'Hector devait être conduit. Ce n'est pas les Troyens, c'est Hector qu'on poursuit. Oui, les Grecs, sur le fils, persécutent le père. Il a par trop de sang acheté leur colère. Ce n'est que dans le sien qu'elle peut expirer. Et jusque dans les pires, il les peut attirer. Prévenez-les. Non, non, j'y consens avec joie,
qu'ils cherchent dans les pires une seconde Troie, qu'ils confondent leur haine et ne distinguent plus le sang qui les fit vaincre de celui des vaincus. Aussi bien, ce n'est pas la première injustice dont la Grèce d'Achille a payé le service. Hector en profita, Seigneur, et quelques jours. Son fils en pourrait bien profiter à son tour. Ainsi la Grèce en vous trouve un enfant rebelle, et je n'ai donc vaincu que pour dépendre d'elle. Hermione, Seigneur, arrêtera vos coups, ses yeux s'opposeront entre son père et vous. Hermione, Seigneur, peut m'être toujours chère, je puis l'aimer sans être esclave de son père, et je saurai peut-être accorder quelques jours les soins de ma grandeur et ceux de mon amour. Vous pouvez cependant voir la fille d'Hélène, du sang qui vous unit, je sais, l'étroite chaîne. Après cela, Seigneur, je ne vous retiens plus, et vous pourrez aux Grecs annoncer mon refus. Ainsi vous l'envoyez au pied de sa maîtresse. On dit qu'il a longtemps brûlé pour la princesse. Mais si ce feu, Seigneur, vient à se rallumer, s'il lui rendait son cœur, s'il s'en faisait aimer, qu'il s'aime, Phénix, j'y consens, qu'elle parte. Charmés l'un de l'autre, ils retournent à Sparte. Tous nos ports sont ouverts, et pour elle, et pour lui. Qu'elle m'épargnerait de contraintes et d'ennuis. Seigneur, une autre fois, je t'ouvrirai mon âme. Andromaque paraît.